Fáilte mhór romh ag an scoil, seo níoscoil agus Bunscoil Bheanna Boirche suite ag grí lár na Bheanna Boirche an seo ag an daon dún. In sa scoil seo chuirmuid an bheim ar scoil na TFC. Bíonn an TFC fitte fuite fud fad an curriculum, fud fad na scoile. Bhí rang sé seacht I gáil an app nua seo nó an ais nua seo Baile na mata inniu is ais iontach I an ais seo tá sé tarfach, tá sé software, tá sé idir grilla go tinna páistí ag fólam ar gáid atá ag fórsin do gach flaiste tá mar jabal de dheanú le chéile mar rang agus an sin tá na páistí jabal de dheanú go neaspla ar na iPadna agus ar na riomhrí má him go bhfuil an ais seo dí mar go bhfuil aspa aisna an faoi láthair do inélig bí mu déine agus aid bug airí Merle an tamar fad fa henne rudi ó híh an watade agus tá sé ceart go an cin ceappa chéana an modulation wata but bíon Jackrachtaí a gcónaí a gine ó híh an teanga de. Tá an ahas orm feicáil go bhfuil le héid de Baile na mata ag teach amachchanis agus go bhfuil achain waid de ard caid an tríomh na Gaeilge a ligin doing con cappa mathematicula a daingú in ar bláistí tríomh na Gaeilge rud atá cótáhachtach sin sa síl táimeidis. Tá sé ionta táhata go mé ais mar seo an don na pláistí agus go mé muidir cur le háisina cosúla seo so dóis go bhfuil na háisina cearta an don na pláistí I gach level. Ní bhhain do rang sé seach de gáil na cadan agus na cidan, but den na rangana ar flád ón 1cam. Caithí mé ra tá muid ionta sásta go deá leis an achain seo. Tá sé go héonach go bhfuil a lehéid ar fáil in Gaeilge má híam go gurí an achain seo go mór le harneán na Gaeilscoileachta agus tá muid ionta sásta leis.